Agárrala. Aquí está los padres, uno, el otro no sé. ¿No está ahí? Oh, me, I don't need the life jacket. I want to float like without like her. No, I know how to swim, but not like this. So, come closer here. You show me. Yeah, I don't wanna. Este es de los Kimba. Allá va, que está allá, María. ¿Está allá al final? Espérame, no, es de la mía, es de la mía. Oh, ya. Pero el palo lo hemos perdido. ¿Ya llegaste tú al día? ¿Te fuiste caminando? Sí, pero no me fui muy lejos. Ah, ok. Esta es la de él. Esta es la que jaló. Ay, yo te armé el video, pero... I wasn't from our group, so I didn't look at it. They should have just been like, No creo que sea ahí hasta allá lejos. wait, are you doing a baptism? Pero estas cosas venían que se quedan aquí, ¿no? Sacarlo. ¿Se explotan o qué? Ah, pues entonces no puede estar abajo. Yeah, baptize again. Qué raro que este tipo de palo. Aquí está. Andy. Andy, ¿por qué te está caminando? No tiene, pero... No tengo, pero... ¿Viven solos? Ya. Gracias, Pero no Andy. te mojó el teléfono ni nada. Ok. Yo nomás les dije que tuvieran cuidado los tres. Ahora la mochila, Dani. Bueno, ahorita tú con eso para allá. Yo veo una cosa que hasta allá. Dile. El Canoe de ellos. Se lo llevó el muchacho. Allá ves, chavo. Ok, good. Estaba preguntando por la Canoe. Y un muchacho que salió con un palo al solo y se fue para allá. Y salió acá que se fue con un palo trabajando con él. Here we go. All right. This way. Let us fall back in the water. Yeah. Sister, you have to move. We're gonna put you down. Yeah. There you go. Yeah. There you go. Watch what she's doing. No, watch her do. Do it fast. Okay, do it, Olga, first. No, you know following instructions. Yeah.
Okay, do it the perfect way. Ya vino a agarrar una de acá para completar la que se había perdido. Sí, porque le dieron el de él y ellos ya tienen rato esperando. Desde que avancen y nosotros seguimos. Alguien ha de llevar 3. Ha de llevar 3 porque Y tal vez tienen no que se dieron flotar y ahí cuenta. estaban. That's what I think. I think someone probably left with Grace. Sí, pero ya se habían dado cuenta. Tal vez se dieron cuenta ya. Probably. That's true. But not everyone had a Está uno y un costalito. Ay, pero aquí no un costalito. Y allá hay otro.